Hay que contar con el permiso de los propietarios, por supuesto, no se puede hacer de cualquier manera. Y los propietarios, como ven que se está quedando un dinero en la zona, ya no ven con malos ojos las abutardas, al revés, quieren tenerlas. Se están quedando pernoctaciones en el pueblo, hay una gente más trabajando en el hotel porque están limpiando camas. En los restaurantes de la zona está yendo gente a comer. Aquí tengo todo vigilado. Entonces están viendo que no les supone ninguna molestia y al final repercute en la zona, repercute en ellos.